מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף נ עמוד ב'. לאמיר נעמען דעם פיפטן פרק פון די מסכתא, דף נ עמוד א'. זאגט די הייליגע משנה, החליל, די flute, חמשה וששה, זה הוא חליל של בית השואבה. די משנה זאגט אונז מען רעדט דא פון די שמחת בית השואבה. די ארקעסטרא, די מוזיק וואס מען ברענגט דא ארויס פאר שמחת בית השואבה, זאלסטו וויסן אמאל איז דאס געווען פינף טעג, און אמאל איז דאס געווען זעקס טעג. ס'ווענדט זיך ווען יום טוב פאלט. שאינו דוחה לא את השבת ולא את היום טוב. דאס הייסט אויב שבת איז געפאלן די ערשטע טאג פון יום טוב, קומט אויס כ'האב נאך זעקס טעג פון חול המועד, איז יעדע נאכט גייט מען מאכן א שמחת בית השואבה, ברענגט ארויס דעם חליל, דעם flute, ברענגט ארויס די אלע אלע musical instruments, און מען גייט דא מאכן א גרויסע שמחת בית השואבה. עס ווערט אנגערופן א חליל ווייל די flute האט מען הויך געהערט, ס'האט מרבה געווען בשמחה, אבער ס'מיינט נישט נאר די חליל, ס'מיינט די גאנצע instruments האט מען ארויסגעברענגט אמאל פינף טעג און אמאל זעקס טעג. שאינו דוחה לא את השבת ולא את היום טוב. איז אויב שבת פאלט אויפן ערשטן טאג, האב איך זעקס טעג מאך איך עס אלע זעקס טעג, אויב שבת פאלט ערגעץ חול המועד, האב איך די ערשטע טאג יום טוב וואס איך קען עס נישט מאכן, איך האב די שבת וואס איך קען עס נישט מאכן, קומט אויס איך האב נאך פינף טעג וואס מ'האט געמאכט א שמחת בית השואבה. זאגט די הייליגע גמרא, איתמר, רב יהודה ורב איינא חד תני שואבה וחד תני חשובה. מיר האבן דא צוויי גירסאות אין די משנה, איז עס די שמחת בית השואבה אדער איז עס שמחת בית חשובה? און אויף דעם זאגט די גמרא אמר מר זוטרא, מאן דתני שואבה לא משתבש, מאן דתני חשובה לא משתבש, ביידעס איז ריכטיג, שואבה, חשובה, ביידעס איז ריכטיג. די גמרא איז מסביר, מאן דתני שואבה לא משתבש, דכתיב ושאבתם מים בששון. מען גייט דא שעפן וואסער פאר די מורא'דיגע גרויסע מצוה, די מצוה וואס קומט איינמאל א יאר ניסוך המים, ס'איז א מורא'דיגע שמחה, שאיבת המים, ושאבתם מים בששון, מאכט מען א שמחה, מען מאכט א שמחת בית השואבה, מען קומט דא טאנצן, מען קומט זיך פרייען מיט די מצוה. די ירושלמי זאגט, שואבה איז מלשון מ'איז שואב רוח הקודש, מען קען צוקומען צו נביאות, ווי יונה, דער נביא וואס מיר ווייסן איז געגאנגען צו נינוה, האט דארטן זוכה געווען צו רוח הקודש. איז פאר דעם דאס איז ושאבתם מים בששון, וואס מתוך די שמחה, מתוך די הויכע מצב, קען א מענטש צוקומען צו מורא'דיגע מדריגות. און מאן דתני חשובה, לא משתבש איז אויכעט ריכטיג. דאמר ר' נחמן מצוה חשובה היא. ניסוך המים איז א מורא'דיגע חשוב'ע מצוה, ובאה מששת ימי בראשית. ווי מען האט שוין געלערנט די שיתין, וואס די וואסער גייט אריין אין דעם, ס'גייט אריין ביז צום תהום, דאס איז געמאכט געווארן מששת ימי בראשית, א מורא'דיגע חשוב'ע מצוה. פארוואס? ווייל בחג איז דאך נידונין על המים. יעצט איז די פרנסה אויפן וועלט. וויפיל וואסער דארף קומען אויפן וועלט? וואס פאר ברכה דארף ברענגען די וואסער? זאגט דער אייבערשטער איך וויל עפעס געבן א מצוה פאר כלל ישראל, זאלן זיי קענען עפעס גורם זיין, מאכן זיכער די וואסער וואס קומט אויפן וועלט איז א ברכה אויפן וועלט. זאגט דער אייבערשטער איך וועל ענק איבערגעבן די מצוה פון ניסוך המים, דו גיסט דאס וואסער, די וואסער וואס גייט אריין אין תהום פון די וועלט אריין, און דורך דעם זאל ארויסקומען די ברכה אויפן וועלט, אז די וואסער וואס גייט קומען זאל טאקע זיין לברכה ולא לקללה. זאגט די גמרא תנו רבנן, לאמיר דיר ברענגען א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז אזוי, החליל דוחה את השבת דברי רבי יוסי בר יהודה, וחכמים אומרים אף יום טוב אינו דוחה. רבי יוסי בר יהודה זאגט, די flute, די פייפערל וואס מען ברענגט דא ארויס, דאס איז דוחה את השבת, דוחה את היום טוב. און חכמים זאגן ניין, וואס עפעס? נישט נאר שבת איז נישט דוחה, נאר אפילו יום טוב איז עס אויך נישט דוחה. און מען דארף דא פארשטיין פון וואס רעדט דא די ברייתא, וואס איז דא די מחלוקת, און לאמיר עס אביסל בעסער מסביר זיין. פאר מ'וועט ווייטער גיין אין די גמרא, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. ווי מיר ווייסן יעדן טאג האט מען מקריב געווען א קרבן תמיד, קרבן תמיד של שחר, קרבן תמיד של בין הערביים. יעצט בשעת ווען מ'האט מקריב געווען דעם קרבן תמיד, א חלק פון די עבודה איז געווען ניסוך היין. מ'ברענגט דריי לוג פון וויין, מ'ברענגט עס אויפן מזבח, מ'גיסט עס אריין, דאס גייט אריין די שיתין אינעווייניג. בשעת מעשה ווען מ'גייט דא גיסן דעם וויין, זענען די לוויים געשטאנען אויפן דוכן, און זיי זאגן שירה. אויפן ערשטן טאג אויף זונטאג איז איין סארט שירה, אויף מאנטאג איז א סארט שירה, אויף דינסטאג, יעדן טאג האט זיך זיין שירה. בשעת מעשה ווען מ'זינגט שירה, איז דא musical instruments. דריי musical instruments וואס איז געווען דארטן יעדן טאג. א נבל, דאס איז א harp, מצלתיים, דאס איז געווען די צוויי metals וואס מען קלאקט צוזאמען, שפעטער א כינור, א פידל, דאס איז געווען די נארמאלע basic instruments וואס מען האט גענוצט דארטן צו זאגן שירה. יעצט איז דא עקסטערע טעג וואס מען האט צוגעלייגט. טעג וואס מ'האט געענדיגט גאנץ הלל האט מען צוגעלייגט א פייפערל אויכעט, א פלוט. וועלכע טעג זענען דאס? 12 טעג א יאר. ערב פסח האט מען געענדיגט גאנץ הלל, די ערשטע טאג פון פסח, פסח שני, שבועות און גאנץ סוכות. קום איך אן יעצט צו 12 טעג. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי. די ברייתא וואס מ'האט דא געהאט, החליל די פייפערל דוחה את השבת, אזוי זאגט רבי יוסי בר יהודה, חכמים זאגן ניין, נישט נאר שבת, אוודאי נישט יום טוב אויך נישט, גארנישט איז עס נישט דוחה, זאגט אזוי, אמר רב יוסף, קומט רב יוסף און ער זאגט אזוי, מחלוקת בשיר של קרבן, די מחלוקת דא איז נאר די שיר של קרבן, די 12 טעג וואס איך האב ארויסגעברענגט א עקסטערע חליל, א עקסטערע פייפערל, מען ענדיגט גאנץ הלל, ערב פסח, ערשטן טאג פון פסח, פסח שני, שבועות און גאנץ סוכות, דא איז די מחלוקת, ברענג איך צו נאך א עקסטערע אינסטרומענט, גיי איך יעצט בלאזן מיט א חליל צו נישט? דרבי יוסי סבר עיקר שירה בכלי, רבי יוסי געהאלטן, די עיקר שירה איז בכלי. דאס הייסט, אוודאי די לוויים דארפן זינגען, און אוודאי מען דארף בלאזן, מען דארף שפילן מיט די דריי אינסטרומענטס, דאס איז basics. אבער עיקר שירה איז בכלי, צולייגן דעם כלי, דאס איז יעצט די עיקר שירה. און פאר דעם קומט אויס, ועבודה היא, איז דאס א געהעריגע עבודה. און אויב אזוי ודוחה את השבת. גיין ארויסברענגען דעם אינסטרומענט, איז דאס דוחה את השבת? איי מען קען צוקומען צו איסור? וואס זאל זיין די פראבלעם? איך גיי אפשר פאררעכטן דעם אינסטרומענט, מען האט שוין לאנג נישט גענוצט. זאגט ער ניין, ס'גייט מיר נישט אן, וויבאלד די עיקר שירה איז דאך בכלי, קומט דאך אויס אז אזוי ווי די שחיטה איז דוחה, איז דאס אויך דוחה, האב איך נישט וואס מורא צו האבן, ברענג ארויס דעם חליל, גיי שפילן, צו ס'איז שבת, צו ס'איז יום טוב, גייט מיר נישט אן. און פאר דעם ערשטן טאג פסח גיי שפילן, שבועות גיי שפילן, סוכות גיי שפילן, ס'איז דוחה שבת, ס'איז דוחה יום טוב, דאס איז א חלק פון עבודה, עיקר שירה בכלי. ורבנן סברי, רבנן האבן געהאלטן ניין, עיקר שירה בפה. זאלסטו וויסן די עיקר שירה איז בפה. דאס הייסט דעם זינגען פון די לוויים, מיט די דריי אינסטרומענטס וואס דאס איז געווען נארמאל, דאס איז געווען יעדן טאג, דאס איז געווען די נארמאלע שירה. און אויב אזוי דאס וואס איך ברענג יעצט ארויס די חליל, איך ברענג ארויס א פייפערל, ולאו עבודה, דאס איז נישט קיין חלק פון די עבודה, און אויב אזוי ואינה דוחה את השבת, היות איך האב דאך מורא איך גיי דא פאררעכטן דעם אינסטרומענט, ס'איז א אינסטרומענט וואס מען ברענגט נאר ארויס פון צייט צו צייט, קען זיין ס'וועט זיך צוברעכן ער וועט עס גיין פאררעכטן, פארדעם זאגן זיי זאלסטו וויסן, דעם חליל, דאס איז נישט קיין חלק פון די עבודה, עיקר שירה בפה, און אויב אזוי קענסטו עס נישט ארויסברענגן, קענסטו נישט גיין בלאזן דערמיט. אבער דאס איז קלאר, אבל שיר של שואבה, גיין מאכן שמחת בית השואבה, גיין ארויסברענגען די אלע אינסטרומענטס, דברי הכל שמחה היא ואינה דוחה את השבת, דאס איז יעדער איינער מסכים, אפילו רבי יוסי בר יהודה וואס האט געהאלטן חליל איז דוחה, דאס איז נאר פון די 12 טעג, א חלק פון די קרבנות, א חלק פון דעם תמיד, דארטן ברענג איך ארויס דעם חליל. אבער סתם שמחת בית השואבה, דאס איז יעדער איינער מסכים דאס איז נאר צו מאכן א שמחה, און דאס איז זיכער נישט דוחה את השבת. איז אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, מנא אמינא דבהא פליגי, ווי ווייס איך, לאמיר דא ברענגען א ראיה, אז איך האב דא געמאכט א מחלוקת, צו איז עיקר שירה בפה, אדער עיקר שירה בכלי. דאס הייסט, איך האב דיר געזאגט, דו ווייסט פארוואס רבי יוסי בר יהודה לאזט ארויס נעמען דעם חליל אויף די 12 טעג? ווייל ער האט געהאלטן עיקר שירה בכלי, און אויב אזוי דארף איך עס ארויסברענגען. דו ווייסט פארוואס חכמים האבן געזאגט ניין מען קען עס נישט ברענגען? ווייל זיי האבן געהאלטן עיקר שירה בפה. זאגט ער ווי זעה איך אזא מחלוקת אז ס'איז דא אזא מחלוקת עיקר שירה בפה, בכלי, זאגט ער דתניא, איך וועל דיר ברענגען א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז, כלי שרת שעשאן של עץ. די ברייתא האט אזא סארט נושא. מיר ווייסן, מען קוקט אריין רוב כלים אין בית המקדש, אדער אלע כלים וואס מען קען אין בית המקדש, זענען געווען פון מתכות, פון זילבער, פון גאלד, קיין האלצענע כלי קען מען נישט. און די שאלה איז דא יעצט געווען, איך האב דא א האלצענע כלי, און איך וויל דאס גיין נוצן, דאס זאל זיין מיין כלי שרת. קען איך עס מאכן? קען איך נעמען א האלצענע כלי און מאכן פון דעם א כלי שרת צו נישט? און אויף דעם זאגט די גמרא, ס'איז א ברייתא, און די ברייתא זאגט ס'איז א מחלוקת. רבי פוסל, ורבי רבי יוסי בר יהודה מכשיר. רבי זאגט ניין מען קען עס נישט טון, רבי יוסי בר יהודה, אונזער רבי יוסי בר יהודה, די נאמען האבן מיר שוין פריער דערמאנט, ער זאגט יא ס'איז כשר. א האלצענע כלי, וועסט עס נעמען אלס כלי שרת, געזונטהייט קענסט עס מאכן. אזוי זאגט רבי יוסי בר יהודה. רבי זאגט ניין ס'איז פסול. קומט רבי יוסי און ער איז מסביר, מאי לאו בהא קמיפלגי. איך וועל דיר מסביר זיין וואס איז דא די מחלוקת צו איך קען נעמען א האלצענע כלי צו נישט. זאגט ער מאי לאו בהא קמיפלגי. מאן דמכשיר, רבי יוסי בר יהודה וואס האט געהאלטן יא ס'איז okay, סבר ער האלט אז עיקר שירה בכלי. ווען איך גיי דא מאכן שירה, מוז איך ארויסברענגען א כלי. יעצט לאמיר זעהן צו ס'איז דא עפעס א כלי, א flute. זאלסטו וויסן וילפינן מאבובא דמשה. ס'איז איבערגעבליבן א פארפערל, א flute פון די צייטן פון משה רבינו. און די פארפערל איז געמאכט געווארן פון האלץ. די פאקט וואס איך זעה א פארפערל גיין נוצן איז אן עבודה ווייל עיקר שירה בכלי, און איך זעה ס'איז דא א פארפערל פון האלץ, דאס מיינט דאס איז א כלי שרת וואס איז פון האלץ, זעה איך אז האלץ איז okay. און אויב אזוי, אזוי ווי איך קען זען, איך האב א כלי שרת וואס מ'רופט א פארפערל, איז געמאכט געווארן פון האלץ און ס'איז כשר, אזוי אויך קען איך נוצן יעדע כלי און מאכן א האלצענע כלי א כלי שרת. ווייל אזוי ווי איך זעה אז משה רבינו'ס צייטן איז געווען א האלצענע פארפערל און די פארפערל איז אן עבודה, ווייל עיקר שירה בכלי, קען איך יעצט גיין נעמען א האלצענע כלי און מאכן פון דעם א כלי שרת. מה שאין כן ומאן דפסיל, מה שאין כן רבי וואס ער האט געהאלטן ניין ס'איז פסול, ער האט געהאלטן סבר עיקר שירה בפה, עיקר שירה איז בפה, און אויב אזוי דער פארפערל איז נישט קיין כלי שרת, אז ס'איז נישט קיין כלי שרת ולא ילפינן מאבובא דמשה, קען איך גארנישט לערנען פון דעם פארפערל וואס איז געווען פון האלץ, ווייל יא זיי האבן געהאט א האלצענע פארפערל, אבער דער פארפערל איז נישט קיין כלי שרת. צו ברענגען א ראי' פון דעם אז איך קען יעצט נעמען א האלצענע כלי קען איך נישט ברענגען, ווייל עיקר שירה איז בפה. און אויב אזוי קומט אויס האט ער געהאלטן אז איך וויל נעמען א האלצענע כלי און מאכן א כלי שרת דערפון קען איך דאס נישט טון. זאגט רבי יוסי זעסטו דא אונזער רבי יוסי בר יהודה האט געהאלטן עיקר שירה בכלי, און ס'איז דא איינער וואס האלט ניין אז עיקר שירה בפה, און דאס איז טאקע וואס איך בין דיר מסביר, די חליל אויף די 12 טעג קען איך עס ארויסנעמען צו נישט, איז תולה אויפן זעלבע מחלוקת, עיקר שירה בפה מיינט ניין איך קען עס נישט נוצן, עיקר שירה בכלי מיינט יא איך קען עס יא נוצן. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין. לא. דכולי עלמא עיקר שירה בכלי. אין אמת'ן אריין וועל איך דיר זאגן אזוי. יעדער איינער האלט עיקר שירה איז בכלי. יעצט דארף מען צוריק אנהייבן פארשטיין, איין מינוט, וואס זאגט דער רבי, פארוואס קען איך נישט נוצן קיין האלצענע כלי? זאגט ער אזוי. והכא בדנין אפשר מאי אפשר קמיפלגי. די מחלוקת דא צו איך קען נוצן א האלצענע כלי, קען דאס ווערן א כלי שרת צו נישט, איז תולה אויף א צווייטע שאלה. נישט צו עיקר שירה בכלי אדער בפה, יעדער איינער האלט בכלי. אבער די מחלוקת דא פארוואס איינער האלט א האלצענע כלי איז יא okay צו נישט איז, ווייל די שאלה איז צו דנין אפשר מאי אפשר. זאגט ער אזוי, מאן דמכשר סבר, רבי יוסי בר יהודה האט געהאלטן דנין אפשר מאי אפשר. דאס הייסט אזוי, די פארפערל וואס מען געהאט דא אין די צייט פון משה רבינו איז געמאכט געווארן פון האלץ. יעצט דאס האט געמוזט זיין פון האלץ, ווי די גמרא דערציילט דארטן אז ס'האט זיך צובראכן, אדער עפעס איז קאליע געווארן, האט מען עס איבערגעצויגן מיט מיט מתכות, און ס'האט מער נישט ארויסגעגעבן דעם זעלבן קול. פארוואס? ווייל די פארפערל מוז זיין נארמאל pure האלץ. און פאר דעם די שאלה איז יעצט אזוי. די פארפערל איז טאקע א כלי שרת, ווייל עיקר שירה בכלי, יעדער איינער איז מסכים צו דעם. אבער די שאלה איז יעצט, דאס מוז זיין פון האלץ, עס דווקא קען זיין א זאך וואס מוז זיין פון האלץ, א פארפערל וואס חוץ אויב עס איז נישט געמאכט פון האלץ האט עס נישט די זעלבע sound, איז דווקא דארטן מעג עס זיין פון האלץ. אבער מיין כלי שרת וואס קען פונקט אזוי געמאכט געווארן פון זילבער פון גאלד, ווער זאגט קען גיין לערנען פון אבובא דמשה? ווייל דארטן האב איך נישט קיין ברירה מוז זיין פון האלץ, דא האב איך יא א ברירה קען זיין געמאכט ווערן פון א אנדערע מאטעריאל, איז גיי נישט נוצן האלץ. און פאר דעם זאגט די גמרא, מאן דמכשר סבר, רבי יוסי בר יהודה געהאלטן דנין אפשר מאי אפשר. הגם דער פארפערל מוז זיין פון האלץ, און אפשר וואלט עס נישט געווען קיין ראיה פאר נארמאלע כלי, זאגט ער ניין דאס גייט מיר נישט אן, דאס איז א כלי שרת, דאס איז א כלי שרת, דאס איז האלץ, דאס איז אויך האלץ. איי דאס קען נישט זיין א צווייטע מאטעריאל דאס קען יא זיין? דאס גייט מיר נישט אן. דנין אפשר מאי אפשר. מה שאין כן ומאן דפסיל, מה שאין כן רבי וואס האט געהאלטן ניין ס'איז פסול, סבר לא דנין אפשר מאי אפשר. ער האט געהאלטן ניין, וואס איז די צושטעל צווישן די צוויי זאכן? אז איך קען נישט מאכן, אז איך מוז עס האבן פון האלץ, פיין מאך פון האלץ, אבער א זאך וואס דו קענסט מאכן פון א צווייטע מאטעריאל, מהיכי תיתי זאלסטו עס מאכן פון האלץ. און פאר דעם האט ער געהאלטן, לא דנין אפשר מאי אפשר. און אויב אזוי קענסט נישט צושטעלן די צוויי זאכן. און פאר דעם זאג איך דיר רבי יוסי וואס וועסט מיר זאגן די מחלוקת איז דא עיקר שירה בפה עיקר שירה בכלי, ניין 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 ניין, אז ס'איז דא אזא מחלוקת, דאס קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה. איי וואס איז דא די מחלוקת? די מחלוקת איז קען איך לערנען פון אבובא דמשה צו נישט, די שאלה איז, א זאך וואס האט א מעגליכקייט צו זיין א אנדערע מאטעריאל, קען זיי לערנען איינער פונעם צווייטן צו נישט. ואיבעית אימא, און זאגט די גמרא ווייסט וואס איך האב נאך א וועג וואס איך קען דיר מסביר זיין די מחלוקת. דכולי עלמא עיקר שירה בפה, איך קען דיר פונקט אזוי מסביר זיין, יעדער איינער געהאלטן אז עיקר שירה איז בפה. און אויב אזוי דארף איך יעצט מסביר זיין וואס האלט רבי יוסי בר יהודה. ואין דנין אפשר מאי אפשר. און מען לערנט נישט אפשר ווי אפשר, און קיינער קען נישט גיין לערנען פון אבובא דמשה ווייל דאס מוז זיין האלץ און מיין כלי שרת מוז נישט זיין האלץ. אויב אזוי דארף איך יעצט פארשטיין, איין מינוט, וואס איז דא די מחלוקת? פארוואס זאל איינער האלטן אז איך קען נוצן א כלי וואס איז געמאכט געווארן פון האלץ אלס כלי שרת? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, והכא במילף מנורה בכללא ופרטא או בריבועא ומיעוטא קמיפלגי. די מחלוקת דא צו איך קען יא נוצן א האלצענע כלי אלס כלי שרת צו נישט, איז א צווייטע שאלה אינגאנצן, א מורא'דיגע basic א fundamental שאלה ווי אזוי איך קוק אן פסוקים. ס'דא צוויי וועגן ווי איך קען אנקוקן א פסוק. אדער קען איך לערנען כלל ופרט וכלל, אדער קען איך עס לערנען מיעוט ריבוי מיעוט. און די גמרא איז יעצט מסביר. דאס הייסט ס'דא צוויי fundamental וועגן, און דו קענסט גיין אדער מיט איין מהלך אדער מיט א אנדערע מהלך. און ווענדט זיך וועלכע מהלך דו כאפסט אן, עט אויסקומען א חילוק להלכה, קען איך נוצן א האלצענע כלי אלס כלי שרת צו נישט. און די גמרא איז מסביר. רבי דריש כלל ופרט. רבי וואס האט געהאלטן, א האלצענע כלי קען איך נישט גיין נוצן פאר כלי שרת, ער האט געהאלטן מען דארף דרש'נען די גאנצע תורה אויף א וועג פון כלל ופרט. און פאר דעם זאג איך דיר, okay לאמיר ווייטער גיין, רבי יוסי בר יהודה דריש, רבי יוסי בר יהודה וואס האט געהאלטן יא, א האלצענע כלי קען איך נוצן פאר כלי שרת, לערנט די גאנצע סיסטעם אנדערש, ער לערנט עס מיט ריבוי און מיעוט. די גמרא איז מסביר. רבי דריש כלל ופרט, רבי לערנט, ווען איך קוק אן די פסוקים, לערן איך זיי מיט כלל ופרט. און פאר דעם לאמיר אנקוקן די פסוקים און איך וועל דיר מסביר זיין פון וועלכע פסוק איך רעד. אין פסוק שטייט ועשית מנורת כלל. ועשית, ועשית מנורה, ועשית איז א general term. ווי אזוי זאל איך עס מאכן? וואס זאל איך מאכן? כ'ווייס נישט. זאלסט מאכן א מנורה. ועשית מנורת. פיין. האב איך יעצט א כלל. זהב טהור, פרט. קומט די תורה זאגט מיר איך געב דיר א description. דו ווייסט ווי אזוי ס'דארף אויסזען? זהב טהור, עס מוז זיין פונקט אזוי. דו האסט געמיינט קענסט נוצן וואס דו ווילסט? ועשית מנורת? זאג איך דיר ניין ניין ניין. זהב טהור, פונקטליך איך זאג דיר ווי אזוי עס דארף אויסזען. ווייטער זאגט מיר די פסוק, מקשה תעשה המנורה, קומט די תורה זאגט מיר ווייטער, מקשה תעשה המנורה, וועלכע מאטעריאל איך ווייס נישט, ווילאנג ס'איז מקשה. דאס הייסט ווייטער צוריק אפן, חזר וכלל. קומט אויס, דו האסט געמיינט ערשט קומט די תורה זאגן ועשית מנורת, וואס דו ווילסט. זהב טהור, פונקט אזוי. אבער דאך שפעטער זאגט די תורה מקשה תעשה המנורה, צוריק איך עפן עס צוריק. וויבאלד קומט די תורה זאגט חזר וכלל, לערן איך אזוי, כלל ופרט וכלל, אי אתה דן אלא כאל הפרט. קומט די תורה מגלה זיין, איך מאך דא א כלל א פרט און א כלל. זאלסטו וויסן, איך זאג דיר טאקע זהב טהור, איך זאג דיר טאקע א פרט, אבער איך עפן עס צוריק מיט א כלל שפעטער צו זאגן דער פרט איז נישט אינגאנצן א פרט, נישט אזוי narrow ווי דו מיינסט נאר זהב טהור. נאר וואס, אי אתה דן אלא כעין הפרט, ס'מוז זיין ענליך צום פרט. מה פרט מפורש של מתכת, אזוי ווי דער פרט מיינט דאך זהב טהור, דאס די אייגנשאפטן פון דעם איז אז ס'איז א מתכת, ס'איז א סארט מאטעריאל מתכת, ס'איז א metal מאטעריאל, אף כל של מתכת, אויב אזוי זאלסטו וויסן, ווילאנג ס'איז א סארט מתכת קען איך עס גיין נוצן. און אויב אזוי לערן איך דאס יעצט פאר יעדע כלי שרת, ווען איך וויל נוצן א כלי שרת, ווי אזוי מוז אויסזען די כלי שרת? ס'מוז זיין א כלי מתכת. קען עס זיין האלץ? ניין. קען עס זיין חרס? ניין. ס'מוז בלייבן זהב טהור. וואלט נאר געשטאנען ועשית מנורת, א כלל, זהב טהור, וואלט איך פארשטאנען okay די תורה זאגט מיר, כ'מיין אלעס, זאגט מיר תורה ניין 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 ניין, נאר זהב טהור. די פאקט וואס די תורה עפנט מען עס צוריק שפעטער און די תורה זאגט מיר ווייטער א כלל, זאגט מיר די תורה, איך האב דיר געזאגט זהב טהור, צו פארברייטערן און זאגן anything וואס איז ענליך צו זהב טהור. יעדע סארט מתכת. און פאר דעם זאלסטו וויסן, זהב קענסטו נוצן, כסף קענסטו נוצן, נחושת קענסטו נוצן, יעדע metal מאטעריאל קען איך נוצן. אבער האלץ? ניין, דאס איז נישט די זעלבע. און פאר דעם לערנט רבי זאלסטו וויסן, אז איך וויל נעמען א כלי שרת און איך וויל עס מאכן פון האלץ, קען איך עס נישט נוצן. האט עס צו טון מיט עיקר שירה בפה, עיקר שירה בכלי? גארנישט נישט איינגעלייגט. נאר וואס, די שאלה איז נאר ווי איך לערן א פסוק. היות די תורה זאגט מיר א כלל ופרט וכלל, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ס'מוז זיין ענליך צו די זהב, דאס מיינט יעדע מתכת קען איך נוצן, האלץ קען איך נישט נוצן. אזוי האט דער רבי געלערנט. מה שאין כן רבי יוסי בר יהודה, וואס ער האט דאך געזאגט אז האלץ קען איך יא נוצן פאר כלי שרת, פארוואס ווייל דרש ער געדרשנט די פסוק אויף אן אנדערע וועג, ריבוי ומיעוט. ער לערנט עס מיט ריבוי ומיעוט, לאמיר דאס אנקוקן יעצט. ועשית מנורת ריבה. תורה זאגט מיר ועשית מנורת. ווי אזוי? אלעס איז אפן פאר דיך. זהב טהור, מיעוט. קומט די תורה זאגן, זהב טהור. דאס הייסט, ס'מוז ליגן אבער אין די גרופע פון זהב טהור. יעצט מקשה תעשה המנורה, עפן מיר צוריק די תורה חזר וריבה, זאגט מיר די תורה אלעס איז okay. דאס הייסט, פון איין זייט זאגט מיר די תורה ועשית מנורת, כ'בין דיר מרבה אלעס. זהב טהור, ניין ניין כ'בין דיך ממעט, בלייב אין די משפחה פון זהב טהור. בלייב אין די משפחה פון מתכות. אבער שפעטער גייסטו ווייטער מקשה תעשה, עפנסט מיר צוריק אלעס. איין מינוט. פארוואס עפנסט מיר צוריק אלעס? אויב דו האסט מיר געלייגט א קליינע באגרעניצונג וואס לייגסטו מיר יעצט צוריק עפנסט מיר אלעס? דאס הייסט יא אלעס איז okay? נאר וואס, ריבה מיעט וריבה ריבה הכל. נאר וואס זאגט דיר די תורה, זאלסטו וויסן, זהב טהור איך מיין טאקע עפעס צו ממעט זיין, אבער די רעשט מקשה תעשה אלעס איז צוריק okay. וואס הייסט דאס? מאי רבי, רבי כל מילי, זאגט דיר די תורה זאלסטו וויסן אלעס איז בעצם okay, מאי מיעוט, מיעוט של חרס. איך זאג דיר זהב טהור, נישט ווייל איך וויל דיך באגרעניצן צו זהב טהור. זהב טהור זאגט דיר נאר, ס'איז דא עפעס א באגרעניץ. וואס איז די באגרעניץ? זאלסטו וויסן, חרס. די lowest מדריגה, חרס, וואס דאס אפילו פאר א קעניג בשר ודם וואלסטו נישט געגעבן, דאס וויל איך זאלסט נישט גיין נוצן. אבער קענסטו גיין נוצן האלץ? אוודאי קענסטו נוצן האלץ. נחושת, זילבער, גאלד, אלעס קענסטו נוצן. ווייל ערשט בין איך די מרבה אלעס, איך לייג אריין א מיעוט, איין משפחה יא אנדערס נישט, אבער שפעטער עפן איך עס צוריק. so ווען איך זאג דיר א מיעוט, מיין איך נישט צו זאגן די משפחה יא און אלעס אנדערש נישט, איך מיין דיך נאר צו זאגן, זיי ממעט איין זאך, זיי ממעט די שוואכסטע מאטעריאל. ווייסט וואס די שוואכסטע מאטעריאל איז? דאס זאלסטו וויסן דאס איז חרס. חרס וואס דו ווילסט נישט געבן פאר דיין קעניג, דאס זאלסטו נישט געבן אין בית, דו זאלסט נישט אריינגעבן און ברענגען אין בית המקדש. און פאר דעם קומט אויס, קען איך נוצן האלץ? יא, האלץ קען איך נוצן. זילבער, גאלד, קופער, דאס קען איך אלעס נוצן. וואס איך קען נישט נוצן איז חרס. אבער האלץ קען איך נוצן. און פאר דעם האט רבי יוסי בר יהודה געהאלטן, אז איך האב דא א כלי וואס איז געמאכט געווארן פון האלץ, געזונטהייט קענסטו עס נוצן פאר כלי שרת. און פאר דעם די גמרא מסביר ווייטער. די רבי יוסי האט געוואלט אנהייבן זאגן, איך האב דא א ראיה, די מחלוקת איך קען יא נוצן א האלצענע כלי איך קען נישט נוצן א האלצענע כלי, איז א ראיה פון דארטן צו מיך, צו שירה בפה, שירה בכלי, זאגט ער ניין ניין ניין, די מחלוקת האט בכלל נישט איינגעלייגט מיט דעם, ס'האט איינגעלייגט מיט דעם ווי איך דרש'ן די פסוקים, צו איך לערן עס מיט פרט וכלל ופרט, אדער מיט ריבוי ומיעוט, אדער ווי מ'האט פריער געענטפערט, ניין ס'איז דא א אנדערע וועג וואס איך קען עס לערנען. און פאר דעם זאגט די גמרא, די שאלה איז געווען צו דא און אפשר מיט אי אפשר, דאס הייסט איך האב דא צוויי מהלכים צו מסביר זיין וואס איז געווען די מחלוקת דא צו די האלצענע כלי, דאס זאל זיין א ראיה צו רבי יוסי, אויף דעם זאגט די גמרא ניין, פון דארט האסטו נישט קיין ראיה. אבער רבי יוסי דערווייל בלייבט ביי זיינס און ער זאגט ס'איז דא א מחלוקת, עיקר שירה בפה, עיקר שירה בכלי.